kança kança adamlarımız arvaqlarga sıyınamız dep aynıp jatat. Dinden çıkıp kalat, özü namaz okusa da, oruza tutsasa da, hajılıkka barsa da ağaylar. Koldaudu senden suraymın. Biz ana arvaqlar koldasın deydi. Arvaqlar kalay koldaydı o. Özü arvaq bolsa o. Arvaq degen osu dünyadan ötken adam. Енді иман ата-анаға қосылу. Сонда иман келтіргендер олардың ұрпақтарда иман келтіріп өздеріне ілескен болса, оларда ол ұрпақтарына қосамыз дейді. Яғни сен жет атаңа қосамыз деп тұр. Сенің ата-анаң иманды келтіретін дейді. Сен емес деп тұр. Сенің ата-анаң келдіреді. Сен сол ата-анаңа қосыласың дейді. 2-ші 21-ші аятта тұр да. Әркім істеген болауында ұсталады деп тұр ғой. Al iman keltirgen endi qilim beruv deb turib. Men deydi, tek Allah'a gana tabınam deydi. Sonra Musa paygamberimizga eskertken, al aytdım, men tikeli Rabbıma tabınayın degen de. Körset mağan jürdin degen kezde, onda qara degen. Men kazı nurumdı tauğa tüsürem degen kezde, tau bıçıt boldı da Musa esinen tanıp qulaq boldı deydi. Keşirim sırat deydi. Mınau ahmaqtar menim telefonum 5 volt pen 5-7 volt pen jumıs deydi. Мен сон аламда ана 110 000 вольттық неге мен тікіле қосылып жалған алам дейді да? Сен ешқашан жалған алмайсың оған. Сен мына 220 ғана жалған алмайсың да? Сол сияқты Алла солайынан біздің ата-аналарымыз бізден көрі Аллаға жақын ақыреттен. Алладан келген нұрлар біздің ата-аналарымызға келеді аруақтарға. Сүйтіп барып бейнеленіп бізге келеді. Кез келген осы мына тазармаған ата аруағын жалмағандарға сол ана аруақты қуаттар келетін болса айтады көтеріліп жүр дейді да. Аруақ кірді анаған дейді. Тіптен өліп қалады осы адам. Ол тұрған жоғары тұрған жиіп туат қой. Сенің телефоныңа тікелей 220-ны қосып жіберсе не болады? Телефон жанып кете ме? Жанып кетеді сондай болады да. Көбісі сондай жанып кетеді. Міне, жанып кетті, өткен уақыт болды. Біз сонда не? Біз ешқандай немақ шейтті бөлеміз. Сондықтан дұрыс намаз оқсын, Аллаға оларға жаман деуге болмайды, бірақ олардың өмірі қысқа болады. Имам ағзам ешқашанда ол мен сопылардан артықпын деп айтпаған. Ол дінісін білген. Имам ағзам қайта айтқан ол сопыларды құрметтеген. Олар бізден артық деген. Халықты төмендеусін Иблис осын басқап боп келді. Иблис біздерге имам боп келді. Иблис біздерге хазірет боп келді. Иблис бізге қаз ел басы боп келді. Иблис пен бізге философ, психолог, политолог болып алды да. Барлығы Иблис, Иблистің ұрпақтары болып алды да. Білім ғой енді. Иблис білім боп келеді. Иман адамның өмірін ұзартады. Иман адамды сен ажалдан, сен тоқтата тұрады. Иман сенің мына тұрған аурудан, азабынан құтқарады. İman sağan kufya bilim bulat, iman sağan akıl bulat. İman degen baylık ol. Sonuçtan kazaklaydın, iman baylığın besin deyip. Yani ölge iman tirige bereket bersin deyitinin özünde de, osında ülken nersen. Eğer 40 günge deyin senderin imandarın körmey kalsa, imandarın tekserinler degen. Sender tastap bet degen. Sender soğur bak baldan, kökürüklerin soğur bak bald degen. Kazır tüs görmeytin, ayan görmeytin, vahiy almaytındarın bär şetinen hazret, imam, kosun de bökketti. Bunların bär de aytat biz imandımız deyit. Kutur koy, 40-40 süre 58 sayette. Az gana tüsünesindir deyit. Az gana. Yani senderin tüsünüklerin tüpten azayıp bet deydi. Olarga deyit, ayt deydi. Sender iman keltirmedindir alayda. Müslüman bolduk deyindir. Өйткені иман жүректеріңе кірмеді дейді. 49-ші рет 14-ші 15-ші аятта тұр.